Bu ev Yanculı Ablâmit ağanıñ doğğan evidir. Babam adı Abduveli Halil, kolhoz reisi edi. 41 senesi cenkke ketkende men doğuldım, o ketken soñ. Üç yaşım olğanda meni çıqardılar mından. Er kesnen beraber. Ana ondan nasıl babam ketti, men babamnı bir daa körgenim yoq. Evde evelki körüniş qaldı. Er şey Ablâmit ağanıñ hatırlağanı kibidir. Yalıñız bu aileniñ ruhu körünmegen alda uçıp yüre. Lâkin evniñ içine kirmekniñ çaresi yoq. Yañı saipler buña razılıq bermey. Bizler tüştik Uralğa, Uraldan soñ Tulağa, Tuladan soñ Uzbekistanğa, Uzbekistandan kene Qırımğa, Qırımdan soñ bir daa da Kubanğa. Kubandan soñ kene Qırımğa qaytıp keldik, mına 89 senesinden berli yaşaymız Aqmescitte. Er yıl kelip, kelip körip ketemiz. Er yıl demesek de, eki yılda bir bu üyni neme, kelmeşekler avuştıralar. Birisi birini sata, birisi ala, birisi sata, birisi ala. Ana öyle vaziyette. Satacaq olsañız, telefon etiñ, biz bekim kelip laf eterik, alırıq desek, olar duydurmayıp bir-birine sata kete. Öyle.